دامت الأيام، والملك الذي بلا أب وأم، لا أكل لا شرب ولا نوم لهم، تفصيل عشر منهم جبريل، ميكال إسرافيل عزرائيل، منكر نكير ورقيب وكذا، عتيد مالك ورضوان احتذا، أربعة من كتب تفصيلها، توراة موسى بالهدى تنزيلها، زبور داود وإنجيل على عيسى، وفرقان على خير الملأ، وصحف الخليل والكليم، فيها كلام الحكم العليم، وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول. إيماننا بيوم الآخر وجب، وكل ما كان به من العجب، خاتمة في ذكر باقي الواجب، مما على مكلف من واجب. نبينا محمد للعالمين رحمة وفضيلة، أبوه عبد الله عبد المطلب، وهاشم عبد مناف ينتسب، وأمه آمنة الزهرية، أرضعته حليمة السعدية، مولده بمكة الأمينة، وفاته بطيبة المدينة، أتم قبل الوحي 40، وعمره قد جاوز 60، وسبعة أولاده فمنهم ثلاثة من الذكور تفهم، قاسم وعبد الله وهو الطيب، وطاهر بذين ذا يلقب، أتاه إبراهيم من سوريا، وأمه مارية قبطية، وغير إبراهيم من خديجة، هم ستة فخذ بهم وليجة. وأربع من الإناث تذكر، رضوان ربي للجميع يذكر، فاطمة الزهراء بعلها علي، وابناهما السبطان فضلهم جلي، فزينب وبعدها رقية، وأم كلثوم ذاك الرضية. عن تسع نسوة وفاة المصطفى، خيرن فاخترن النبي المقتفى، عائشة وحفصة وسودة، صفية ميمونة ورملة، هند وزينب كذا جويرية، للمؤمنين أمهات مرضية. حمزة عمه وعباس كذا، عمته صفية وقبل هجرة النبي إسراء، من مكة ليلا للقدس يدرى، وبعد إسراء عروج للسماء، حتى رأى النبي ربا كلما، من غير كيف وانحصار وافتراق، عليه خمس بعد خمس فرق، وبلغ الأمة بالإسراء، وفرض خمسة بلا امتراء، وفاز صديق بتصديق له، وبالعروج الصدق وافى أهله. وهذه عقيدة مختصرة، وللعوام سهلة ميسرة، ناظم تلك أحمد المرزوقي، من ينتمي للصالح. وصحبه وكل مرشد وكل من بخير هدي يهتدي. وأسأل الكريم إخلاص العمل ونفع كل من بها قد اشتغل. أيتها ميز بعد الجمل، تاريخها لحي غر جمل. سميتها عقيدة العوام من وليد في الدين بالتمام. سميتها عقيدة العوام من وليد في الدين بالتمام. أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان. والحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول. ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا، وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع. وبعد، فاعلم بوجوب المعرفة من واجب لله 20 صفة. فالله موجود قديم باقي مخالف للخلق بالإطلاق، وقائم ولي وواحد وحي، قادر مريد عليم بكل شيء، سميع البصير والمتكلم، له صفات سبع تلتزم. فقدرة إرادة سمع بصر حياة علم كلام استمر، وجائز بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله، أرسل أنبياء ذوي الفطانة بالصدق والتبليغ والأمانة، وجائز في حقهم الإعراض بغير نقص كخفيف المرض، عصمتهم كسائر الملائكة واجبة وفضل الملائكة، والمستحيل ضد كل واجب كفضل 50 بحكم واجب. تفصيل 25 لزم كل مكلف فحقق واغتنم. هم آدم إدريس نوح هود مع صالح وإبراهيم كل متبع، لوط وإسماعيل إسحاق كذا، يعقوب يوسف وأيوب احتذى، شعيب هارون وموسى واليسع، ذو الكفل داود سليمان اتبع، إلياس يونس زكريا يحيى، عيسى وطه ختم الدعوى، عليهم الصلاة والسلام وآلهم ما دامت الأيام. والملك الذي إبراهيم. مرية قبطية. وغير إبراهيم من خديجة هم ستة فخذ بهم وليجة. وأربع من الإناث تذكر، رضوان ربي للجميع يذكر. فاطمة الزهراء بعلها علي، وابناهما السبطان فضلهم جلي، وزينب وبعدها رقية، وأم كلثوم زكت رضية. عن تسع نسوة وفاة المصطفى طيبن فاختمن النبي المقتفى. عائشة وحفصة وسودة، صفية ميمونة ورملة، هند وزينب كذا جويرية، للمؤمنين أمهات مرضية. حمزة عمهم وعباس كذا عمته صفية ذات القذى. وقبل هجرة النبي إسراء، من مكة ليلا للقدس يدرى. وبعد إسراء عروج للسماء، حتى رأى النبي ربا كلما، من غير كيف وانحصار وافتراء. عليه خمسا بعد 50 فرض. وبلغ الأمة بالإسراء، وفرض خمسة بلا امتراء. قد فاز صديق بتصديق له، وبالعروج الصدق وفى أهله. وهذه عقيدة مختصرة، وللعوام سهلة ميسرة. نظيم تلك أحمد المرزوقي، من ينتمي للصادق المصدوق. والحمد لله وصلى سلما على النبي خير من قد علما، والآل والصحب وكل مرشد، وكل من بخير هدي يقتدي. وأسأل الكريم إخلاص العمل ونفع كل من بها قد اشتغل. أبياتها ميز بعد الجمل، تاريخها لخير غر الجمل. سميتها عقيدة العوام. من واجب في الدين بالتمام. سميتها عقيدة العوام، من واجب في الدين بالتمام. Sekali lagi. أبدأ بسم الله والرحمن، وبالرحيم دائم الإحسان، والحمد لله القديم الأول، الآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا، على النبي خير من قد وحدا، وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع. وبعد فاعلم بوجوب المعرفة من واجب لله 20 صفة. فالله موجود قديم باقي، مخالف للخلق بالإطلاق، وغائب غني وواحد وحي، قدير مريد عليم بكل شيء. 25 لزم. كل مكلف فاهم وابتهم، هم آدم إدريس نوح هود مع صالح وإبراهيم كلهم تبع، لوط وإسماعيل إسحاق كذا، يعقوب يوسف وأيوب كذا، شعيب هارون وموسى واليسع، ذو الكفل داود سليمان تبع، إلياس يونس زكريا يحيى، عيسى وطه خاتم الدعوى، عليهم الصلاة والسلام وآلهم ما دامت الأيام، والملك الذي بلا أب وأم، لا أكل لا شرب ولا نوم لهم، تفصيل عشر منهم جبريل، ميكال إسرافيل عزرائيل، منكر نكير ورقيب وكذا، عتيد مالك ورضوان كذا، أربعة من كتب تفصيلها، توراة موسى بالهدى تنزيلها، زبور داود والإنجيل على عيسى وفرقان على خير الخلا، وصحف الخليل والكليم فيها كلام الحكم العليم، وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول، إيماننا بيوم آخر وجب، وكل ما كان به من العجب، خاتمة في ذكر باق واجب، مما على مكلف من واجب. نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضل، أبوه عبد الله عبد المطلب، وهاشم عبد مناف يتصل، وأمه آمنة الزهرية، أرضعته حليمة السعدية، مولده بمكة الأمينة، وفاته بطيبة المدينة، أتم قبل وهب 40، وعمره قد جاوز 60، وسبعة أولاده فمنهم ثلاثة من الذكور تفهم، قاسم وعبد الله وهو طيب، وطاهر بزين ذا يلقب، أتاه إبراهيم من سوريا، وأمه مارية قبطية. وغير إبراهيم من خديجة، هم ستة فخذ بهم وليجة. وأربع من الإناث تذكر، رضوان ربي للجميع يذكر، فاطمة الزهراء بعلها علي. قبلهما السبطان فضلهم جلي. فزينب وبعدها رقية، وأم كلثوم زكت رضية، عن تسع نسوة وفاة المصطفى، هن فاختمن النبي المقتفى، عائشة وحفصة وسودة، صفية ميمونة ورملة، هند وزينب كذا جويرية، للمؤمنين أمهات مرضية، حمزة عمه وعباس كذا، عمته صفية ذات النزاع. وقبل هجرة النبي الإسراء، بمكة ليلا للقدس يدرى، وبعد إسرائه من وحي كيف وانحصار وافتراق، عليه خمس بعد خمسين فراق، وأربع والأمة بالإسراء وفرض خمسة بلا امتراء. وفاز صديق بتصديق له، وبالعروج الصدق وفى أهله. وهذه عقيدة مختصرة، وللعوام سهلة ميسرة. ناظم تلك أحمد المرزوقي، من ينتمي للصادق المصدوق. والحمد لله وصلى سلما على النبي خير من قد علما، والآل والصحب وكل مرشد وكل من بخير هدي يقتدي. وأسأل الكريم إخلاص العمل ونفع كل من بها قد اشتغل. أبياتها فيض بعد الجمل، تاريخها لحي غر الجمل، سميتها عقيدة العوام، من واجب في الدين بالتمام. سميتها عقيدة العوام، من واجب في الدين بالتمام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين، وافتح علينا فتوح العارفين، واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا يا ربنا يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. Kato nazim rahimahullahu ta'ala, Ilyasu, Yunusu, Zakaria, Yahya, Isa wa Taha, khatimun da' ghayya, alaihimus salatu wassalamu, wa alihim madamatil ayyamu. Ilyasu. Ai wa Ilyasu. Hazaf huruf ataf. Semua tu ataf pada Adam. Adam. Hum Adamu Idrisu depan tu. Belum pada tu. Ilyasu, yakni wa Ilyasu, dan Ilyas, Nabi Ilyas. Ilyas ni, Ilyas bin Yasina. Ilyas anok bagi Yasin. Ore tuo dio namo Yasin. Ha, tu. Yasin anok dio. Ilyas bin Yasin bin Filhas. Anok bagi Filhas. Anok bagi Filhas. Ibni Filhas. Filhas anok sapo? Filhas bin Al-Izari. Al-Izar. Filhas anok bagi Izar. Ha, tu. Izar ni anok sapo? Al-Izar ibn Haruna. Izar anok bagi Harun. Nabi Harun tu lah. Adik apo, kakok bagi Nabi Musa alaihi salam. Harun bin Imran. Ha, ni Imran ni ore tuo bagi Nabi Harun dan Nabi Isa. Nabi Harun dan jugo Nabi Musa. Yo mugo Harun dan Musa ni adik kakok seibu sebapok. Ha, tu dio. Ha, tu. Kiro hok dio. Mako kato dio, wa Ilyas, Nabi Ilyas bin Yasin bin Filhas bin Izat bin Harun bin Imran. Habih situ. Suk sapa kepado Nabi Harun. Jadi anok cucu demo ni mari ikuk Nabi Harun. Yunusu. Wa Yunusu. Ha, ataf pado Adam lagi. Dan iaitu mereko itu lagi tu, iaitulah Yunus alaihissalam, Nabi Yunus, ataf, hazaf huruf ataf jugo. Wa Yunus, dan Nabi Yunus. Yunus anok dio. Wa Yunus ibnu Matta. Yunus anok bagi Matta. Ha, tu sebab tu dale hadis sebut Nabi kato, "La tufaddiluni ala ibni Matta." Jangan kamu melebih akan daku di atas anok bagi Matta, iaitu Yunus alaihissalam. Ha, tu. Napok Nabi Yunus tu duk di bawoh patak lauk. Duk dale peruk ike nu. Sekalipun, lepah tu napok aku buleh naik sapa atah langit pun, jange pelebih diriku di atas Nabi Yunus lah. Kerano hampir denge Allah tu buke hampir tepak. Buke kiro hampir, buke kiro dekak di segi tepak tu. Samo-samo taqarrub denge Allah Taala belako. Yo duk patak lauk pun yo berdamping diri denge Allah. Aku naik atah langit pun berdamping diri denge Allah Taala. Samo-samo berdamping diri denge Tuhe yo. Mako jange pelebih atah aku. Ha, jange pelebih aku di atah Nabi Yunus, Nabi kato. Ado dale hadis sahih sebut tu. Mako Yunus ni anok bagi Matta. Ha, buke Makta, Matta. Ha, tu dio. Anok bagi Matta. Ha, bertasydid, tasydid ya, tasydid ta tu. Yunus bin Matta. Matta ni anok sapo? Matta bni Masan. Matta anok bagi Masan. Masan anok sapo? Masan bni Rajim. Ha, tu. Anok bagi Rajim. Barangkali Rajim tu buke rajim hok bahaso Arab dok. Oi, rajim bahaso Arab tu denge makno direje. Ni rajim dale bahaso demo. Ha, makno rajim denge namo alam. Keno ke bahaso apo tu tak lah. Masan ibni Rajimah. Rajim anok piyo? Ha, tu. Rajim ibni Inasyah. Rajim anok bagi Inasyah. Inasyah. Inasyah anok sapo? Inasyah ibni Sulaiman, anok bagi Nabi Sulaiman. Jadi anok cucu demo ni pulok. Aha, mari ikut tite Nabi Sulaiman. Nabi Yunus ni. Ha, tu habih itu. Zakaria, yakni wa Zakaria, ataf pado Adam jugo. Dan Nabi Zakaria, wa Zakaria, apo di dale ayat Quran sebut banyok Nabi Zakaria ni. وزكريا إذ نادى ربه قال رب هب لي من لدنك. Apo dio minto anok kepado Allah Taala. Ha, Nabi Zakaria. Sebab dio ni lamo tak dak buleh anok. Tak dak buleh anok lagi Nabi Zakaria. Ha, tu. Dio ni, apo namo, dio bercaro, dio ni tulung kutip bercaro Nabi Siti Maryam nyo. Yo mulo-mulonyo Hannah tu, tak silap sayo Zakaria keno ke pok menake bagi Siti Maryam. Pok menake. Mako Hannah ni adik kakok denge bini Nabi Zakaria tu. Ha, pok menake sabit lah kalu kiro Zakaria sendiri tu. Ha, pok menake bagi Siti Maryam. Lepah tu, Hannah sendiri ketiko tu, ketiko peruk besar tu, yo duk nazar denge Tuhe doh. Ha, tu. Dio bernazar denge Allah Taala. Dio kato, apo dale ayat Quran sebut? Ha, tu. Apo namo? Apo dio ayat Quran sebut? Hannah ni dio bini bagi Imran. Imran lain pulo tu. Allahumma salli. Wa iz qalat imra'atu Imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas sami'ul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'tu wa laysa zakaru kal unsa wa inni sammaituha Maryama wa inni u'izuha bika wa zurriyyataha minasy syaitanir rajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa kaffalaha Zakariya. Kullama dakhala 'alaiha Zakariyal mihraba wajada 'indaha rizqa. Qala ya Maryamu anna laki hadha? Qalat huwa min 'indillah. Innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ha, tu ayat Quran dio sebut. Kih-kihnyo mulo-mulo bini bagi Imran iaitu Hannah. Hannah ni ibu bagi Nabi, Siti Maryam. Hannah tu yo perut besar denge Imran. Ketiko dio bunting tu yo bernazar doh, anok mulo-mulo, anok sulung ni. Perut mulo-mulo. Nazar denge Allah Taala, ya Allah, ore dulu nazar belek-belek. Dio nazar lagu mano? Kalu anok dio beranok mari ni. Ha, tu. Ya, kalu dio perut besar, kalu dio perut besar mari, aku nok wi anok ku ni duk khidmat dale Baitul Maqdis. Duk kutip caro, sebab jadi khadim khidmat dale tu, tak sewi gi mano, duk dale tu. Ha, duk caro kok tu. Lepah tu, dale hajat hati dio tu, nok wi anok tu buleh keno ke jate lah, yang ore jate ni kalu kerjo, kerjo je kuat sikit pado ore perempue. Lalu tu yo kato, wa idh qalat imra'atu Imran. Allah Taala sebut, "Hei Muhammad, mu ingat ketiko bini bagi Imran, iaitu Hannah tu, yo nazar." Yo kato gano? Wa idh qalat imra'atu Imran, "Rabbi, wahai Tuhanku, inni, sesungguhnya aku ini, nazartu laka, telah aku nazar bagi Engkau, ya Allah, ma fi batni muharraran, aku nazar bare dale perut aku ini." Ha, tu aku nazarkan bare, bare tu keno kepado anok dale perut ini. Aku nok muharraran, mako aku nok buat dio tu sebagai ore berkhidmat dale Baitul Maqdis. Maso tu Baitul Maqdis ado doh. Wa idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni. Mako terimolah ya Allah daripado aku ni. Terimolah amale ku, aku nazar doh. Ha, innaka antas sami'ul alim, sungguhnyo Engkau sangat mendengar lagi pulo amat mengetahui. Lepah tu, tok tunggu, tunggu, tunggu berbule-bule, akhirnyo beranok mari. Bilo beranok tubik mari, tino weh, buke jate dok. Hok yo ore dulu yo buleh sau doh. Tak leh sau doh. Ore ni yo sau doh. Ore dulu yo tak leh sau. Mako yo duk tunggu-tunggu maso dio tubik beranok perempue, Allah. Falamma wada'at. Ayat tu, innaka antas sami'ul alim. Falamma wada'atha qalat, ketiko mensalin, bersalinlah Hannah akan Maryam. Bilo anok tubik mari keno ke Siti Maryam, anok ke tino. Qalat, Hannah kato gano, Rabbi, ya Tuhanku, wada'tuha unsa. Tino je Tuhe. Allah, tak dok aroh. Tu, tak dok aroh. Aku beranok mari tino, ya Allah, tino, tino, buke jate dok. Mako Allah Taala sebut dale Quran, Tuhe seolah kato Tuhe cerito kepado Nabi Muhammad. Dale hal Tuhe turun wahyu kepado Nabi Muhammad, Tuhe cerito. Allah Taala kato sebagai jumlah mu'taridah. Wallahu a'lamu bima wada'at wa laisa zakaru kal unsa. Tuhe lebih tahu. Tuhe tahu dio ado zali lagi doh. Kato dale perut dio tu tino. Dan wa laisa zakaru kal unsa. Dan tino buke supo jate. Dio Tuhe tahu dulu lagi doh. Ha, tino lah, jate lah. Tuhe tahu. Wallahu a'lamu bima wada'at wa laisa zakar kal unsa. Lepah tu Hannat bilo dio kato, "Ya Allah, anok tino, ya Allah." Qala rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laisa zakar kal unsa. Lepah tu dio tok namo doh. Wa inni sammaituha Maryama, dan sungguhnya aku ini, ya Allah, aku menamokan akan budok tino ni Maryam, aku tok namo Maryam. Wa inni sammaituha Maryama wa inni u'izuha bika wa zurriyyataha minasy syaithanir rajim. Dan aku minta pelindung dengan Engkau, ya Allah. Aku minta pelindung akan budok ni, tino ni, dengan Engkau, ya Allah. Minasy syaithanir rajim, minta pelindung daripada syaitan yang direjam. Wa inni u'izuha bika wa zurriyyataha. Tengok dio kecek. Takdir Allah Taala, ilham Tuhe. Hannah buleh tubik kok tu. Ilham Tuhe, wi Hannah buleh belapa doa kok tu. Aku minta pelindung dengan-Mu, ya Allah. Bika. Aku minta pelindung akan budok tino ni. Wa zurriyyataha. Dan anok cucu dio. Anok cucu bagi perempuan ni. Aku minta pelindung daripada syaitan yang direjamkan. Ya Allah, aku minta jauhlah budok tino ni dan anok dio. Sikit lagi tu. Ha, tu. Mako ulama kato, gano Allah Taala ilham kepado Hannah untuk belapa zurriyyata. Zurriyyata isim mufrad. Sebenarnyo anok cucu ni dio buke sore, dio rama keno zurriyyatiha. Inni u'izuha bika wa zurriyyataha. Keno kato gitulah anok cucu. Tapi dok, Hannah gi tubik zurriyyataha kerano takdir Allah Taala doh Siti Maryam tidok ado anok melainke Nabi Isa sajo. Sore. Lalu tu, dio kato, "Aku minta pelindung dio, budok Maryam ni, dengan-Mu dan anok dio sikit lagi nu daripada syaitan rajim." Sebab tu sete tak kosek Siti Maryam. Masuk dekak pun dok. Nok mai kosek menipu pun dok. Nabi Isa sangat lagi. Duo ore ni sete tak kosek doh. Kerano Allah Taala terimo akan doa Hannah doh. Ini sebab tu lah ore duk buko mulut anok. Buko mulut tu tahnik tu salah satu ayat demo duk baco, "Inni u'izuha bika zurriyyataha minasy syaithanir rajim." Buke budok jate, "Inni u'izuhu" doh. Pakai ayat tu, tafaul dengan ayat tu. Minta pelindung dio dan anok dio daripado syaitan. Buke kato, "Inni u'izuha" kok mano, namo budok jate. Hok tu ayat Quran kait dengan Nabi Isa, kait dengan Siti Maryam. "Inni u'izuha bika wa zurriyyataha minasy syaithanir rajim." Akhirnyo Allah Taala kato, "Fataqabbalaha rabbuha." Allah Taala terimo doh doa dio. Biqabulin hasanin, dengan terimo yang elok. Akhirnyo Siti Maryam tu duk dale Baitul Maqdis tu bilo besar sikit. Duk besar sikit. Teko mulo-mulo tu duk caro dululah ibu ni. Dio keno wi pek gapo lepah pado lepah menyusu gapo lebih kure. Keno tok dale Baitul Maqdis lah. Siti Maryam keno duk musim lah tu. Yang jenazah doh. Seolah kato wi besar dale tu, besar dale tu. Lepah tu pi duk caro, Hannah payoh nok caro. Lalu tu ore panggil gapo? Puok-puok ni. Bilo Siti Maryam tu keno khidmat dale Baitul Maqdis doh. Puok-puok apo panggil babo-babo tu, babo-babo ore ahli ibadat. Pakat duk kiro, "Hei, pi nok caro Siti Maryam ni. Tak caro lagu mano? Caro tulung ambik bare make wi dio, apo semuo caro dale tu. Halo make ni gapo ke dio pi nok caro." Akhirnyo pakat caro belako. "Aku nok, aku nok." Yo nampok, "Aku nok, aku nok." Pakat berebut pulok Siti Maryam. Akhirnyo salah satu daripadonyo Nabi Zakaria pun nok jugok sebagai pok menake. Pok menake sabit ni. Kiro nok caro jugok. "Tak apo, aku nok." Dio timu kelahi lagu tu, hayo gini, kito huni, kito jepuk ni. Jepuk ni buleh sapo dio tu caronyo. Akhirnyo jepuk ni buleh ke Nabi Zakaria. Allah Taala sebut ayat Quran, kato ino, apo dio, من يكفل مريم, apo dio, Allah Taala kato, apo namo? Ayat Quran tu. Allah. من يكفل مريم. Tu. Lepah tu akhirnyo, tok ingat ayat tu doh. Allah Taala royak ke Nabi, "Oh Muhammad, kalu buleh tengok lah teko tu. Dok kelahi. Jadi gagal lah nok caro Siti Maryam belako." Akhirnyo jepuk buleh Nabi Zakaria. Jadi semunasabah doh sebagai pok menake tu. Nabi Zakaria bercaro. فكفلها زكريا. Akhirnyo Zakaria masuk. Nah, Siti Maryam dok ibadat dale bilik nu. Dok dale bilik nu, bilik dio. Dale Baitul Maqdis. Lepah tu Zakaria masuk. Jadi ore pege nok koci bilik ni Nabi Zakaria sore lah, mugo ore yo caro. Ore buleh pege nok koci bilik Siti Maryam tu. Jadi ore lain tok leh masuk. Dio cuci sungguh, dok dale keadae cuci sungguh. Ore lain tok leh masuk, Nabi Zakaria pun buleh masuk. كلما دخل عليها زكريا المحراب. Nak-nak kali Nabi Zakaria masuk, ambik bare gi. Ha, lagu mano Maryam? Buko pitu tengok. Ha, lagu mano Maryam? Masuk temu, وجد عندها رزقا. Nak-nak kali temu, buoh kayu penuh. Masuk sekali, buoh kayu penuh dale bilik. Buoh kayu penuh. Jibril wak turun mari. Jibril wak buoh kayu turun mari. وجد عندها رزقا. Kejut Nabi Zakaria. قال يا مريم أنى لك هذا. Hei Maryam, mu ambik mano ni buoh mokte buoh die ni? Buke musim buoh die ni. Keno ni buoh die mari mano? Kalu kato musim buoh die tibo-tibo ado buoh die tu, buleh kato, buleh masuk aka jugok kato. Buleh jadi ore lain. Ha, ado ore curi masuk ko, bubuh ko. Tapi ni dok, buke musim dio lagi, tibo-tibo penuh doh buoh kayu. أنى لك هذا. Maryam kato, قالت هو من عند الله. Senyum gitu. Nah, Siti Maryam kato, mari Tuhe. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Allah Taala beri rezeki kepado ore hok dio nok denge tidok dihitung-hitungkan, tok terhinggo. Ha, ayat tu dio mau wak pelari. Tu. Lepah tu akhirnyo, ha, kejut Nabi Zakaria, tahu doh kato buke ore biaso doh. Maryam ni ore pelik doh. Allah Taala akan wi timbul pelik kepado budok ni ni. Ha, Maryam. Tapi dio tok make leh. Buoh kayu penuh, kalu kito, teri kito penuh tinggal kulik. Dio mesti jepuk so yo, Siti Maryam jepuk sebuoh yo. Ha, ambik seti make. Siti Maryam. Akhir duk bercaro, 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 Siti Maryam perut besar. Allah Taala wi malaikat Jibril tu tiup roh ke dale perut. Setatullah yo. Buke kato lamo, perut besar tok lamo beranok lalu doh. Buke kato perut besar nati pulok bule-bule beranok dok. Perut besar beranok. Bilo beranok tu, pakak tuduh gi Maryam, mu ni duk tok seko denge budok senyap-senyap supo mu. Napok berjuruh jugok, duk dale bilik sokmo, tok gi mano-mano, kaba-kaba perut besar. Ngaruk mu ni, mano pok mu? Mano abe mu? Pakak tuduh akan Siti Maryam. Siti Maryam takdok roh lah maso tu. Lari gi duk kok tepi sungai nu, gi beranok tepi nu. Takut demo tuduh. Akhirnyo demo tuduh jugok kato berzina. Duk cari pok tok temu. Piyo eh. Buleh gamok masuk temu Maryam doh. Akhirnyo tuduh atah Nabi Zakaria. Main anok nake dio. Napok worok-worok pun, akhirnyo demo kutik bunuh Nabi Zakaria tu. Lepah pado Nabi Isa beranok tok lamo tu, Nabi Zakaria mati, keno bunuh di Bani Israel. Lepah tu dio masuk. Demo kato, "Hoi, Zakaria doh. Zakaria doh, hok wak ngaruk. Gi turut dio." Nabi Zakaria lari. Lari, lari, hok ni nurut, turut, turut gi. Gi temu satu pohon kayu. Pohon kayu tu besar, lepah tu dale tu dio ado lube lah masuk lagi. Nabi Zakaria masuk nusuk dale pohon kayu tu. Masuk nusuk. Demo kato, "Ha, dale ni doh. Tubik." Tok tubik. Tubik. Tok tubik dale tu. Pakak tebe pohon kayu mati sekali. Pohong kayu pun tebe pohong kayu, mati sekali Nabi Zakaria lah tu. Tu akhirnyo mati Zakaria. Ha, tu dio. Cerito dio panje. Ha, mako Zakaria ni bin Barkhia namo dio. Ha, Zakaria bin Barkhia. Nabi Yunus bin Matta. Ha, tu dio. Matta bin Mathan bin Rajim bin Inasha bin Sulaiman. Nabi Yunus ni hok duk dale perut ike nu ni. Berapo hari? 40 hari, 40 male dale perut ike. Ha, tu. Yo ki yo mengaju, yo mugo Allah Taala hata dio jadi rasul bagi kaum dio dale kapung tu. Tibo-tibo duk dakwah, duk mengajak, duk ajak pun tak masuk, tak berime. Menyanying tamboh pulo. Buke sekadar turut, tak turut, menyanying, menyanying, akhirnyo Nabi Yunus pun raso putus aso doh. Belako mapuh. Oh, kok dio belako mapuh. Duduk situ, nerako sangat, celako pok ni. Kiro-kiro Nabi Yunus lari. Ha, Allah Taala nok itu doh tu. Tu seolah kato Tuhe uji. Mung ni rasul, kerjae mung keno sapa, berime tak berime kerjae ku. Tapi dale tu Nabi Yusuf yo seolah kato putus aso daripado kerjae tu. Allah Taala balo yo seta, uji dio. Akhirnyo keno tele dale perut ike nu. Ha, tu dale tu 40 hari, 40 male. Tak buleh make gapo. Teko tu duk berzikir yo. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tu kato Nabi Yusuf. Doa Nabi Yunus dale perut ike nu. Ya Allah, aku sesa doh, taubat doh, tak sik doh. Aku ni zalim, aku ni zalim. Duk dale perut ike. Duk lagu mano? Tak keno tanyo. Ha, kerjae Allah Taala. Duk dale perut ike, tak make-make. Tak, duk dale tu. Ike bowok gi rato-rato. Akhir cukup 40 hari, 40 male tu ike. Ha, tu. Tubik mari. Tubik daripado perut ike. Allah Taala takdirke buleh tubik dari perut ike tu. Nabi Yunus bin Matta. Sebab tu Nabi kato, "La tufaddiluni ala ibni Matta." Jange mung pelebih aku ni di atas Ibnu Matta tu. Ha, itu ulama kato atas jale tawaduk jugo, kerano Nabi kito kalu kiro-kiro sungguh, yo afdalul khalqi doh, selebih-lebih makhluk doh. Tibo-tibo Nabi kecek tawaduk. Ha, tu. Mung jange pelebih lah aku ni di atas Yunus. Dio pun, walaupun dale patak laut pun, dio pun taqarrub denge Allah. Ni napok aku naik atas langit sikit kak, ha, raso aku lebih pado Yunus lah, jange, jange, jange. Nabi kato. Yunus, pa Zakaria bin Barkhia bin Muslim bin Saduq bin Hashban bin Daud. Ha, bin Daud, buke Nabi Daud ni. Daud lah, namo laut jugo. Bin Daud, Daud nu bin Sulaiman. Lamo kok mano pulok? Ha, Sulaiman tak kek anok Nabi Daud. Lain-lain. Daud bin Sulaiman. Sulaiman tu pok bagi Daud. Pas Sulaiman bin apo? Sulaiman bin Muslim. Muslim bin Sadiqah. Sadiqah bin Barkhia pulok. Barkhia bin Bal'atah. Bin Bal'atah. Bal'atah bin Yakhur. Tu ore duk hurai-hurai, teko hurai tu, dio tulih beleh-beleh lah. Tu. Ni nati, ha, lamak pulok nyanyo. Ha, kade-kade duk kecek oyak cerito tu, beleh-beleh nok wi tulih doh. Barkhia bin Bal'atah, Bal'atah bin Yakhur, Yakhur bin Shalum, Shalum bin Yahushafat, Yahushafat bin Inaman, Inaman bin Rahi'am, Rahi'am bin Sulaiman. Ha, ni Nabi Sulaiman. Jadi kembali nasab dio kepado Nabi Sulaiman alaihissalam jugo. Sulaiman bin Daud. Oh, tu alaihissalam. Ha, tu Sulaiman bin Daud, hok tu Nabi. Hok ni Daud bin Sulaiman, hok ni lain. Ha, tu dio. Habis itu, ha, tu Nabi Zakaria, cerito dio panje. Akhirnyo Allah Taala wi anok jugo ke dio. Wa idh nada Zakaria tu duk masuk rumoh Baitul Muqaddis tu, yo ado mihrab dio. Ore panggil, ha, kalu kito demo kato di tepi Baitul Muqaddis tu adolah dio wak paga supo denge tepak ibadat hok Nabi Zakaria. Dio tu Nabi Zakaria duk semaye, mihrab dio. Nabi-nabi ni ado mihrab dio, buke kato dale masjid. Di keliling masjid tu yo ado mihrab dio, yo wak supo denge tepak tok ime duk maye tu. Wak paga sikik, wak sepatut ime semaye. Tu mihrab. Sebab kerisik, nampak dak? Asal kerisik, supaya ada tempat luar, depan luar sikit. Tu mihrab asalnya gitu. Lepas tu duduk lah tu. Ha, tu tempat ibadat dia, Nabi Zakaria. Apa dia? Lepas tu Allah Taala suruh, "Idh nada Zakaria rabbah, qala rabbi habli min ladunka." Apa dia dalam ayat Quran? Ya Allah, berilah anak aku seorang. Akhirnya, fanadathul malaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Akhirnya seorang malaikat panggil mari. Annallaha yubashshiruka bi Yahya musaddiqan lima baina yadayka, ada ayat Quran sebut, Allah Taala nak wi anak ke mung seorang ni. Hei Zakaria, nama Yahya. Ha, lepas belum pada Nabi Isa beranak 3 tahun, Nabi Zakaria, Nabi Yahya tu ada. Ha, tu dia. Yahya wa Yahya bin Zakaria. Yahya bin Zakaria. Nabi Yahya ni beranak sebelum Nabi Isa 3 tahun. Teka tu seolah tu Hannah, Maryam tak perlu besar lagi lah. Zakaria tu boleh dah. Teka tu Nabi Zakaria duk bercara Siti Maryam, Maryam tak perlu besar lagi. Buleh anak nama Yahya. Tu habis itu. Wa Yahya, dan Nabi Yahya. Atau pada Adam juga tu. Habis itu, wa Isa, Isa ai wa Isa. Tu dia. Dan Nabi Isa, Isa bin Maryam. Ha, hok ni tak ada pak. Pakai bangsa ke mok lalu dah. Anak bagi Maryam. Maryam tu ibu dia sebenarnya. Sebab tu lah puak Nasrani tu jadi rasa geger, pelik pada orang lain ke. Orang apa tak ada pak ni? Ha, lalu tu puja Nabi Isa sampai ke jadi Tuhan. Pak dia tu Allah Taala dah. Ha, gitu tu. Dia tu anak Tuhan tu. Jadi lajak pula dah. Ha, tu. Habis itu, Isa wa Isa bin Maryam alaihissalam, alaihimassalam. Habis itu. Wa Taha, wa atau pada Adam lagi. Wa Taha, dan Nabi Taha. Taha ni satu nama bagi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita nama banyak, Al-Bashir, An-Nazir. Salah satunya Taha. Ha, tu. Taha ni. Ha, habis itu, dan Taha, dan Nabi Taha, apa dia? Yakni wa Sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Taha. Tu. Nabi kita anak sapa? Ingat ke tak? Nabi lain tak ingat pun tak apa. Nabi kita kena ingat nasab keturunan dia. Nabi lain tu kita tak payah, payah nak ingat. Ha, hok mudah-mudah gi lah, hok payah jadi payah nak ingat. Tak usah ingat pun tak apa, bi tahu gitu je, tapi Nabi kita kena ingat. Ingat tak orang? Ingat tak? Ni nama ingat tak, bang? Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin, apa pada tu? Allah, Allah, Allah. Ni salah satunya. Nak buat lagu mana tu? Payah kat tu. Ha, Nabi kita nama apa? Ha, kalau orang ingat Barzanji, kalau ingat Zangi Barzanji tu, ya bakal ingat dah lah. Wa ba'du fa aqul. Ha, tu dia baru kecek. Tapi kita Zangi tak baca situ. Hak tu pelik eh. Tak usah baca bahasa panjang, soalnya buat lagu tak sedap. Dia kata. Tak masuk lagu dia. Wa ba'du fa aqulu huwa sayyiduna. Panjang so, panjang. Lepas tu kena tarik suara lagu pula dah jadi panjang lagi. Lalu tu lakar. Hei, baca mana? Anjan walam waka. Cok situ. Kalau lemah sungguh. Saya tak nampak sungguh. Situ hok keno baconyo. Wa ba'du. Baco cepat-cepat tak apo, tapi baco wi sehinggo ore tu ingat. Duk nak sambung tahzibul ula bihulahu. Duk gitu. Nasabun, puang pun tak nak baco nasab di mulo lagi doh. Baru kiro nasabun sini. Pak nasab pun tak baco lagi. Ha. Keno ingat. Ha, ingat hok tu ingat. Mugo hok tu lah baru nak wa ba'du masuk cerito. So, wa ba'du, yakni amma ba'd. Lepah pado tu, lepah pado aku puji Tuhe, hok duk al-jannatu tu baru duk puji Tuhe ya baru. Al-jannatu wa na'imu, abtadi'ul imla'a bismiz zatil aliyah. Duk mula dengan bismillah. Mustadir wa usanni bihamdin, baru alhamdulillah. Wa usanni bihamdin mawariduhu sa'ighatul haniyah. Lepas tu, wa usalli wa usallimu ala nuril mausufi bit taqaddumi wal awwaliyah. Salawat Nabi. Lepas tu, sapa sahabat? Sapa ke akhir-akhirnyo. Lepas tu, wa ba'du tu baru sapa semua. Wa ba'du, fa aqulu, maka aku akan berkata lah. Aku nak oyak, nak cerita mula lah. Huwa sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'du fa aqulu huwa sayyiduna Muhammad bin Abdillah ibni Abdil Muttalib. Wa ba'du fa aqulu huwa sayyiduna Muhammad bin Abdillah. Huwa sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wasallama pula dah. Wasallam ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib. Abdul Muttalib namo apo? Abdul Muttalib buke namo lagi ni. Wasmuhu syai', okey. Wa sayyiduna Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muttalib wasmuhu Syaibah. Syaibatul Hamd namo dio. Wasmuhu Syaibatul Hamdi humidat khisaluhus saniyah. Ibni Hasyimin, anak bagi Hasyim. Abdul Muttalib tu anak Hasyim. Hasyim tu namo apo? Ibnu Hasyimin wasmuhu Amrun. Amr bin Abdi Manaf, anak Abdul Manaf. Abdul Manaf ni namo gapo? Wasmuhul Mughirah. Al-Mughirah. Tengok, tengok ya. Hamdi humidat khisaluhus saniyah. Ibni Hasyim wasmuhu Amr bin Abdi Manaf wasmuhul Mughiratul ladhi yuhtamal irtiqa'u li ulya. Ibni Qusayyin. Apo namo Qusay? Mujammi'. Qusay. Namo dio Mujammi'. Lepas tu gano panggil Qusay? Summiya bi Qusayyin li taqasihi fi biladi Quda'atal Qasiyah. Ila an a'adahu Allahu ta'ala ilal haramil muhtarami fahama hima. Ibni, namo apo lagi? Ibni Kilabiu. Namo apo Kilab? Wasmuhul Hakim. Tarik panjang. ابن كلاب واسمه حكيم بن مرة. واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن مرة بن كعب بن لؤي. مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر. غالب بن فهر، فهر. غالب بن فهر. واسمه، kalau عبد مناف واسمه المغيرة الذي ينتمى الارتقاء لعلياه. ابن قصي واسمه مجمع، سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قضاعة القصية، إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحمى حماه. ابن كلاب واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب ابن فهر. Fihr nama apa? واسمه قريش. Fihr ni nama Quraisy. وإليه تنسب البطون القرشية. Kepada Fihr nilah dibangsakan kabilah itu. Semua ni kaum apa? Kaum Quraisy. Kabilah Quraisy. Nu bangsa ketuk nu, tok Fihr. Dabai kali dia nu, bukan dabai ni. Sapa ke boleh bangsa ke dia? Ada apa? Ha? Oh. Pagi ke? وإليه تنسب البطون القرشية. Lepas pada ni, orang bangsa kepada Quraisy. Berarti belum pada ni, orang panggil Bani gapo? Bukan Bani Quraisy dah, bukan puak Quraisy orang tak panggil. Belum pada Quraisy timbul, kabilah tu nama kabilah apa? Tak panggil kabilah Quraisy lagi. Lepas pada Quraisy ni baru dipanggil kabilah Quraisynya. وإليه تنسب البطون القرشية وما فوقه كناني. Belum pada Fihr ni, orang panggil Bani Kinanah. وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضى. Nama apa lagi? ابن مالك بن النضر. Anak bagi Malik. Ibni, Fihr ni anak Malik. ابن مالك بن النضر. Nadar. Bani Nadar. Ha ni. ابن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة. Ha ni Kinanah ni, Kinani. Belum pada Quraisy timbul orang panggil kabilah Kinanah. Puak Bani Kinanah, kena ke Kinanah ni Bani Kinan. ابن مالك بن النضر بن. Ni panggil Bani Nadir orang panggil. Bani Kinanah orang panggil. Dia sama-sama dia belaka tu. Ha, tu. Sebab tu dale qasidah Ya Hanana tu ke? Ya Hanana, Ya Hanana tu. Dale dio kato tu. من مكة لما ظهر. Ketiko Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam zahir daripado Mekah. لأجله انشق القمر. Kerano Nabi Muhammad inilah dipecah, dibelahkan bulan. Kerano dio tu tunjuk mukjizat kepado kaum musyrikin Mekah. Allah Taala belah bule. لأجله انشق القمر وافتخرت آل مضر به على كل الأنام. Dio kato. Oh, tu dio. Jadi anok keluargo bagi Mudhar ni, tu, dapat berbangga dengan Nabi Muhammad sampai kiamat. Soalan tu mari titih bariku, soalan kata. Bin Malik bin Nadir, ibni Malik ibni Nadir ibni Kinanah ibni Khuzaimah. Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah. Mudrikah bin Ilyas. Bukan Nabi Ilyas dak ni namo tu. Ibni Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ka'b. Okey. Mudrikah bin Ilyas dah. Kalau dulu sekali lagi. Kena tarik lagu. Ibni Malik ibni Nadr ibni Kinanah ibni Khuzaimah ibni Mudrikah ibni Ilyas. Ilyas deh. وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرامية. Dio ni lah ore mulo-mulo sembelih unto hadiah kepado tanah haram. Lepas tu, Ilyas, وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرامية. وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم. Di hujung sulbi bagi Ilyas ni, ore dengar ado suaro Nabi kito dok berzikir. Yo mugo keturut yang titih waris tu duk dio dah. Seolah kato turun lagi ni. Benih Nabi, jak pado Nabi tu ado tu. Turun, turun, turun. Lepah Malik, buleh ni, buleh hok ni. Nok buleh sapa ke Abdullah tu. Titih yo turun dah. Benih yo turun mari dah. وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولبى. Ado bunyi labbaik Allah, labbaik Allah, labbaik Allah. Ha, tu. Lepas tu, lepas pada tu, Ilyas, وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولبى. Lepas tu? Lepas tu? Ibni Mudar, ha, Mudar. Mudar hok ni bukan Nadir. Hok Alu Mudar ni. Ibni Mudar ibni Nizar ibni Ma'ad ibni Adnan. Sapa Adnan lega dah kita. Ngapa-ngapa mari sapa Adnan tu. Ha, alhamdulillah. Dia payah gak, ya. Kalau Zangi tak ada surat ni, ha, kena ingat betul-betul. Surat ada tak? Apa? Tak ada tak? Ha, mulut, tai mulut. Oh, tai mulut, mulut sungguh. وبعد فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله السنية ابن هاشم واسمه عمرو بن عبد مناف واسمه المغيرة واسمه المغيرة الذي ينتمى الارتقاء لعلياه. ابن قصي واسمه مجمع، سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قضاعة القصية، إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحمى حماه. ابن كلاب واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر واسمه قريش، وإليه تنسب البطون القرشية، وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضاه. ابن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس، وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية، وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم، وسلم ذكر الله تعالى ولبى. ابن مضر بن نزار بن معد بن عدنان. Tu Adnan. Ha, sebab tu Nabi Muhammad ni, kade-kade keluarga dia, waladi Adnan. Sayyidi waladi Adnan. Penghulu bagi segala anak cucu bagi Adnan. Ni dia semua. Adnan hok ni. Kade-kade kena kepada Alu Mudar. Ha, Mudar ni. Waftakharat alu Mudar. Keluarga Mudar semua ni pakat berbangga. Bihi ala kullil anami. Dengan Nabi Muhammad ni, anak keluarga bagi Mudar ni pakat berbangga. Aduh, puak. Seolah kata, titih puak ku tu. Main. Dengan sebab dia sore tu pada dah. Sebab kita ni kan, bako kita tak ada orang ngaji sore buk, tiba-tiba cokoh kita sore duk buka ponok. Duk pakat berbangga dengan kita, bako tu. Oh, datuk tu, ha, ni bako gapo? Cak Pakia. Cak Pakia. Oh. Duk bangga dengan Cak Pakia tu. Eh, jadi kena dengan GA. Ha, tu. Tak itu, dia bangga lalu. Shinawatra, ha, Shinawatra sore, timo Thaksin sore ya. Puak Shinawatra semua. Oh, itu, ha, Shinawatra, ha, puak ku tu. Ha, tu. Timo Nabi Muhammad sore ya, puak Ali Mudar tu berbangga dah. Nizar Ma'ad bin Adnan, wa hadha silkun nazzamat faraidahu bananus sunnatis saniyah. Ni, musannif kata, ini semua ini adalah rantaian nasab yang mulia. Lepas tu, wa Adnanu bila raibin inda zawil ulumin nasabiyyah. Adnan ni tak ada siapa khilaf di antara ulama nasab. Tak ada siapa dia khilaf kata Adnan ni anak cucu bagi ila zabih Ismail. Anak cucu sapa titih baris sapa ke Ismail. Wa Adnanu bila raibin inda zawil ulumin nasabiyyah ila zabih Ismail nisbatuhu wa muntamahu wa muntaha. Jelas tak? Heh? Wa muntama apa tu? Fa'azim bihi min iqdin ta'allaqat kawakibuhu durriyah. Amboi besarnya, dia kata, azim bih. Min nasabin, amboi besarnya tengok keturunan dia. Ta'allaq apa, azim bihi min nasabin ta'allaqat kawakibuhu durriyah. Wa kaifa la was sayyidul akram sallallahu alaihi wasallam wa sallama. Kau dulu, kau dulu. Tak habis lagi kau dulu. Ma'ad bin Adnan. Lepas tu? Lepas pada Adnan tu? Ibni Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Wa hadha silkun nazzamat faraidahu bananus sunnatis saniyah. Lepas tu? Wa raf'uhu ilal khalili Ibrahima. Angkat Adnan ni sampai kepada Khalil Ibrahim. Muga Ismail tu anak Ibrahim. Wa raf'uhu ilal khalili Ibrahima. Oi, keno dok? Duk pege doh tu, duk pege zangi doh. Siap. Oh, siap. Duk bantu mano Pak Tulo tu? Job pado mano? Ha, apo tu? Ha ni, kalau mai sini. Ibn Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas, apo tu? Wa huwa awwalu man ahdal budna ila, apo tu? Wa sumi'a fi sulbihin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dzakarallah ta'ala wa labba. Ibni Mudhar ibni Nizar ibni Ma'ad ibni Adnan. Apo tu? Wa hadha silkun nazamat fara'idahu bananus sunnatis saniyah. Ha, apo tu? Wa raf'uhu ilal Khalil Ibrahim samka. Apo tu? Amsaka anhu syari'u wa abah. Apo tu? Wa adnanu ila raibin inda zawil ulumin. Yo tekoh ni syarak tok date mari doh. Yo, sebab duk khilaf doh. Khilaf lagu mano? Khilaf di segi ahli nasab sendiri. Adnan ning anok dio ning ke anok yo ning? Ke Adnan, pah tu dio ning ni nok bagi yo ning ke yo ning? Yo duk jadi khilaf betul lepah pado Adnan ni. Khilaf pun tok lepah pado akhirnyo, walau anok piyo-piyo pun, bilo cek-cek mari, temu di Ismail belako. Ha, tu. Buke tok tahu, tapi khilaf. Khilaf doh. Wa adnanu bila raibin inda zawil ulumin nasabiyyah. Ya wa raf'uhu ilal Khalil Ismail, ilal Khalil Ibrahim. Amsaka anhu syari'u wa abah. Maksudnyo syarak ni tok date mari. Nabi takdok cerito gapo. Ha, tetapi ahli nasab dio, yo cek, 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 cek. Ado dale kalange Arab tu, yo duk panggil ahli nasab dio. Yo cek, cek keturune. Mako lepah pado ni tu ado khilaf lah. Khilaf-khilaf pun tadi, tapi takdok sapo dio ragu-ragu. Ittifaq kato Adnan ni walaupun anok piyo-piyo pun, cek-cek mari suk Ismail jugok. Wa adnanu bila raibin inda zawil ulumin nasabiyyah ila zabih Ismail nisbatuhu wa muntama. Suk sini. Ha, tu dio. Habih situ. Mako kito sekat tu ado lah. Kalu nok cek lagi ado dale ilmu nasab dio. Nok pilih mano-mano riwayat pun. Mek so, tapi jadi duo tigo doh. Ha, tu. Ore buleh titik sapa ke Nabi Adam tu, ore hok pilih satu riwayat dio gini ni. Bilo sapa ke Ibrahim, dio susun Ibrahim gi pulok. Ibrahim yo naik pulok. Ibrahim sapa ke Nuh, Nuh yo naik pulok sapa ke Adam. Ha, kan memang duk ngapo doh? Kito minto ingat hok ni doh. Sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tu dio. Tok malu ko ore doh. Nabi lain kito tok ingat, Nabi Muhammad kito yang ingat. Ha, tak apo doh. Lepah tu, ngapo zangi tu? Sini. Doh. Ngapo-ngapo. Tapi situ yo payoh, yo payoh keno beli Ibni Mudhar, Ibni Nizar, Ibni tu. Sebab tu ore duk tinggal tu. Yo maso malah nok baco, malah nok baco sini. Lakoh gi nasabung. Lakoh. Yo maso malah nok baco. Walamma tam yo sikit. Kalu walamma arada jadi panje sikit. Kalu pesing belagu pulok maso panje lagi. Lalu tu tok seh baco situ. Lepah tu wak lagu mano nok pi baco belako, jange duk belagu panje sangat lah. Soro sedak pun cukup doh. Demo soro sedak doh. Baco hamadah pun sedak denga doh. Tok itu lah. Sallallahu alaihi wasallam. Seminit. Sallallahu saja tu. وسلم شديد الحياء. Hok ni genok. Hok tepi-tepi tu dok sekali doh. Ha, ngok gi. Betul ha, gitu. يخصفون له. Sedak nyeroh kalu lepah zuhur tu. Zangi piye tu. Mai keno hok tu, pakak. Nanti amin tu. Ha, salah satu. Jadi rumoh kito yo tukar doh. Tak, kito keno tukar 墙来 doh. Kelik bae ore dulu, ore dulu tak dok lagu mano leh. Ore dulu ni yo baco, ingak mulut belako, ore tuo-tuo dulu, tapi sedak yo baco. Ha. وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع. Yo tuo-tuo. Ingak mulut tapi sedak dengar. Walau tak lagu, mok yo baco gitu. Tapi ingak mulut belako semuo. Setengoh-setengoh tepak tamboh lagi. وبرز صلى الله, برز lagi. Tamboh-tamboh. Moleknyo baco habih sete tu. Maklum kito. Lepah tu baco biaso, ambik suaro sedak tapi baco biaso yo. Jap ancan. Insya-Allah deh. Pasal nak wak lagu tu doh sikit lagi. Ning Barzanji akan ditele maso denge sebab kito jugok. Akhirnyo ore tak ajar Zangi doh, kuaso lamo. Baco Jawi yo. Lamo ya hanana tak lamo mari pakai qasidah-qasidah gitu yo. Sebab apo? Sebab kito buat. Ha, dah. Kalu Maulid Dibai, masya-Allah lagi di Indonesia, Dibai baco habih. Maulid Dibai, maulid hok Habib Umar buat, dia ulama. Ha, tu. Tapi Barzanji Allah Taala wi timbul di rumoh kito ni. Allah Taala pezahir dio di rumoh kito, akhirnyo akan ditele maso dah. Habih, habih, khalisa, khalisa. Sekadar ambik berkat anjan waka. Lepah tu tengoh tu. Tu napok khalisu sungguh dah. Ha, tu. Habih itu. وطه, dan Nabi Taha. خاتم هو. Jadi خاتم khabar bagi mubtada mahzuf. Ha, tu. هو, bermulo io, io Taha, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu. خاتم, ialah yang mengsudahi. Yang menyudah io. Ha, dan mengkhatam io, mengsudahi io, io Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. خاتم أي للأنبياء والمرسلين. Lam zaidah. Yang mengkhatam ia dan menyudahi ia akan segala anbiya-anbiya dan mursalin dan segala rasul-rasul. Nabi belum pada tu masuk dia. Rasul hok ado banyok mano pun belum pada tu, akhirnyo suk di dio. Dio dah akhir dah. Lepah pado dio tak ado ore lain dah. Ha, tu. Khatim. Ha, tu dio namo yo jugok Khatim ni pun. Kalu kiro sungguh. Khatim yang menyudahi bagi segala rasul yang lain. Tidak ada nabi selepas pada dia. Sapo iktikad kato ado lagi nabi selepas Nabi Muhammad, kufur tu. Kerano ijma ulama dah. Tidak ada nabi selepas pada tu dah. Adapun Nabi Adam, Nabi Isa mari, itu nabi belum pada tu. Cumo dio date mari pun mari duk semaye bes serupo kito jugo. Dio mari pun semaye limo waktu jugo. Ha, tu. Nabi hok ado Nabi Khidir kalu tak mati sekalipun, dio wak denge syariat Nabi kito jugo. Ha, kiro-kiro gi mari, dio belum pado tu dah, belum Nabi Muhammad. Lepah tu turut jale ni syariat Nabi Muhammad dah. Tidak ado syariat lain dah lepah pado tu. Nabi Isa sendiri pun turun mari semaye limo waktu serupo kito. Poso serupo kito. Habih itu. خاتم, iaitulah yang menyudahi akan segala nabi-nabi dan rasul. دع غيا. Hendak tinggal olehmu. Jadi maka hendak tinggal olehmu. دع أي فدع. Hazaf fa rabitah. فدع, maka hendak tinggal olehmu. Jadi gapo دع ni? Jumlah tu jawab bagi syarat mahzuf. إذا علمت أن النبي محمدا هو خاتم الأنبياء. Apabila engkau tahu akan bahawasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam هو, iaitu ia Nabi Muhammad tu, خاتم الأنبياء, khatim, bersudahi bagi sekiranya Nabi. Bila engkau tahu dah kata Nabi Muhammad itu khatimul anbiya, da', yakni fada', maka hendak tinggal olehmu. Da' ni ai utruk. Hendak tinggal olehmu. Tinggallah. Ghayyan, akal ghayya. Apa ghayya? Ghayya ai al-maila anil haq. Ilal batil. Cenderung, tinggallah akan cenderung condong diri anil haqqi, daripada kebenaran, daripada benda yang sebenar. Kecek an tu jadi paling daripada benda yang sebenar. Paling diri daripada benda sebenar, ilal batili, paling kepada benda yang karut, benda yang palsu. Tinggallah paling daripada benda sebenar tu. Bila tinggal daripada, paling daripada benda sebenar, maknanya kena hadap kepada benda sebenar. Jangan paling daripada benda sebenar, kena tinggal hok paling daripada sebenar tu. Fada', maka hendak tinggal olehmu akal ghayyan, berpaling daripada kebenaran. Lagu mana cara tinggal? Tu. Nok kato gano, nok taswir lagu mano, utruk. Da' ni Hendak tinggal olehmu akan ghayy. Tinggallah akan cenderung daripada benda sebenar. Bi an, nok taswir da' ke taswir ghayyan? Kalau nok taswir da', kena kata bi an ta'taqida alla nabiyya ba'da nabiyyina. Kena kata gitu. Kalau taswir ghayyan, nok taswir dok kepada doh. Thank you. Bi an ta'taqida alla nabi. Hendak tinggal olehmu, yakni utruk ghayyan. Ha, tengok ini. Oh, fada' ghayyan ai fatruk. Fatruk ghayyan. Hei, piyo kena jepuk bah royak tek ni? Dale rama-rama ni. Ado dok? Ming. Piyo lagi? Rama, ha? Tu, puok kena baco zangi lah ni. Ha, tu dio. Ha, kena gi. Kena gi, kena gi. Ha, tu buleh dah tu, kalau dah. Fatruk ghayyan. Kira royak belako. He? Tok lagi. Ke jepuk puok zangi ya. Ah, tu dio. Kali berkena. Royak gitu. Ni tok lagi lah duk gaduh ni. Bi an. Tapi kito pehe kato kalau tak ado piyo ni, kali gi lagi dengan demo duk tengoh-tengoh pun kito raso tak apo lagi. Ha, tu yo. Bi an, wa dzalika tarku musawwarun bi an ta'taqida. An la nabiyya makna nabiyyina. Ha, sallallahu alaihi wasallam. Habih situ. Allah. Siap. Sekat tu dulu, kemudie kato alaihimussalam, mari hubung tagi pulok. Lepah maklum, insya-Allah kalu nampok maso ado kito nok baco sikit. Alaihimussalatu wassalamu wa alihim madamatil ayyamu. Keno tak gi lagi doh, pakat gi hok keno tu. Ha, gi. Tak apo, insya-Allah. Mesri tu yo, tak apo. Pi ore kapung doh. والله سبحانه وتعالى أعلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعمل لا يرفع، ودعاء لا يستجاب، ونسألك علوما نافعا، ورزقا طيبا، وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. والحمد لله رب العالمين.